Ladies and gentlemen, mzimu wanduza kuti ndikuyankhuleni kaya ndiwoyera kaya ndiwakuda koma ndi mzimu wachidziwitso, mzimu kufuna kukoza zinthu. Enafe tinachitika mwayi, tinabadwa nthawi vula zakale kapena nene choncho, nthawi ya kamuzu, nthawi ya bingu, nthawi ya bakili, nthawi ya mama Joyce Banda apita anthu osewa takhala tikukhala nawo ndithu ndikumaona zinthu mmene zikuchitira kapena mmene zimayendera. Ndifuna tiyankhule makamaka ku media team ya Chakwera, a President Chakwera as it is. Media team imeneyi funika tikambirane makamaka makameraman amene amagwira ntchito panakali panopa, sindidziwa kuti vuto lawo ndi chani, sindidziwa kuti akufuna kuti apereke message yotani kwa Malawi, sindidziwa chifukwa chakuti mapresident ase amene ndatchula kumbuyowa silinaoneko wina wake atatulutsa chithunzi cha kamuzu kaya kutani akuchitika za mtundu wina kaya cha bingu akuchitika za mtundu wina atawisuka kukamwa olomama Sisilia Tamanda Kadzamira amene anakhala 30 years akuyang'anira kamuzu. Silinaoneko zithunzi akuchitika mtundu wina chachikuti samapanga, komano selection ya zithunzi imafunikira kwambiri. Komano taona media team ya panopa makameraman ndiye notero panopo omapeseka kuti a president ngati mmene mukuonera zithunzi ziwiri zili apa pasi, a president upeseka kuti apita kumene kuja akazi awo kaya mamwachani kaya ndiwaini kaya chani zoti sizinakomere yayi. Komano napeseka kuti media team yatenga zithunzi zimene zichazo kuzika pa social media zimene zinapangitsa chitozo chachikulu kunyoza kwa anthu osiyanasiyana, kwanyoza mai president, chimene chili chinthu choyipa kwambiri. Chapompalapopa tinaonanso atapita soka ndi ku China kumene kucha akucheza president akucheza ndi mzawo president wakumeneko, komano akazi awo anayang'ana zina zakeso zoti ayipitsa kukamwa awisuka kukamwa awisuka ndithu zosakhala bwino kuyang'ana mwajeni. Media team imeche inajambula zithunzi zimene zichazo ndi kuzipanga kuzika pa public. Sikunena kuti zithunzi zija zinali makamaka zinali zoti aliyesana akaziona yayi, koma media team ichi inasankha ndikusankha kuti zithunzi zimene zija ndizofunika kuzika pa public. Tikuona ngati kuti ntchito mukusewera pa ntchito, mukugona pa ntchito, zimene zizofunika uziyang'ana bwinobwino kuti kodi anthu ndinu ndani kwenikweni, chifukwa chakuti zotheka kunena kuti pala anthu ena mukugwira ntchito kumeneko ndi cholinga chongoyipitsa dzina kapena mayi wa mtundu wa Malawi, chimene chili chinthu choyipa. Ntchito imeneyi anthu ena akuifuna, ntchito imene mukuseweretsayi andimapezeka kuti sikuti zinaliso pa public eye, komano mwangosankhapo zithunzi. Media team osakhala pasi bwanji kusankha kuti zithunzi izi tizionetse ku mtundu wa Malawi, zithunzi izi tifufute tidilite, koma mungotenga zithunzi zina zonse kuzika pa public. Zina ndithu zimapezeka kuti zatuluka even ku State House kumene zithunzi zimenezozo. Cholinga chanu ndi chani anthu ngati inuyo amene mukunyozetsa makamaka mayi Malawi? Ndiyeno zimumene umene kuti mwina ofunika kuyankhulani kuti mwina ntchito zimene zimukuseweretsazi anthu ena mwina apatsa anthu ena kuti inuyo muoneke mudziwike muonekere poyera kunena kuti simukugwira ntchito yoyenera poteteza mayi wa Malawi. Ndiye mzimu ati ndikuyankhuleni. Zikomo kwambiri. Bye bye.